Jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr, jaceuq dawqtsaq tsaq-awr uqduq tanq ma. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Haleluya tsaq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef huiq Miqyaer-anr haleluya tsaq-awr. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr, jaceuq dawqtsaq tsaq-awr uqduq tanq ma. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Haleluya tsaq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer-anr haleluya tsaq-awr. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr, jaceuq dawqtsaq tsaq-awr uqduq tanq ma. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Haleluya tsaq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer-anr haleluya tsaq-awr. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr, jaceuq dawqtsaq tsaq-awr uqduq tanq ma. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Haleluya tsaq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer-anr haleluya tsaq-awr. Jaceuq ma, jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr. Kakhof Miqyaer bibuq ir nya-awr, nargawr lavsav nya-eu mae. Ngar mae de, ngar mae de, kakhof Miqyaer bibuq ir nya-awr, nargawr lavsav nya-eu mae. Ngar mae de, ngar mae de, kakhof Miqyaer bibuq ir nya-awr, nargawr lavsav nya-eu mae. Ngar mae de, ngar mae de, ngar mae de, ngar mae de. Jaceuq ma, daefluf-eu Miqyaer-awr, jaceuq dawqtsaq tsaq-awr uqduq tanq ma. Jaceuq ma, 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 daefluf-eu Miqyaer-awr. Dawqcawq puq ma lawq. Yawqha navluf dawrshar dov mir-a laq. Ok. Arlawr ngaq nae tov ngar yawmyaq ghaq jawr naeqlaf nga lawq, danqbae nga laer. Yawjuq juq ler mir-a, yawnyir deuq. Ok. Iqnan ngamaf khawf ni media tsawrhaq deuq lawr, media deuq tiq ghaq-eu tiq รายการ dzeurlaf ngae khawf ni วันจันทร์ ngae mir, saqlaq Daqyeqlar hawr nae saqlaq ma ardeuv irdzeur maeq lawq. Kar nar, iqnan ngar ngar lawr ngar laer kar nar, วันอาทิตย์ ตอนเย็น ngae khawf ni, saqlaq, aqnyir jawryaq Aqsor hawr-eu saqlaq ma Niqniq arlawq, yawjuq juq nya aqyuif aqnyir-aq. Ngaq nae iqnan yamawr jurlar-eu heu khawfni yawdur ma-aer laqkhaq caer nya arlawq. Aqjeq nga laer nar, khanqgmq sanqbof jawr-eu, ngaq-anr khawfni dzeurlaf ngae, aqkaq sanqbof jawr laer nar maqjawr haw-eu mirnae lawr, maqjawr haw-eu mirnae ngamaf Jarlif jawrlar-euq taf nar, nyiq jawr keuvni lawr aqkaq sanqbof yajawr-aq le. Kar nar aqkaq sanqbof yajawr-eu, A B C D laer aqgeu nya nga lawr, paqlav dawq nae-aq lawr. Aerkhawfni aqjox dzeur nae aqkaq dawq teu aqbaqcaqda laer gui nya lar nga laer maqnoeq keuv haw-aq. Aerkhawfni teu nyiq jawr lafkhoer, teu nyiq jawr lafkhoer jawr ma, jawr-eu laer maqjawr nya lar laer ngaq-anr khawfni arnavni saq maqsiq. Teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer jawr sawr lar ma-anr. Aqkaq lar ursawq nar, กดไลค์ กดแชร์ naeqlaf arlawq. Aqcawq-anr khawfni tiqkawv lof-aer laer jawr sawr davlef nya paq-aer lawr. Aqkaq lar ursawq nar, tif laer khawfni toeqdav laf nya mae arlawq. Aqsur ghaq jawr nga laer bisiq lar paq-aer lawr, bisiq nya lar paq-aer lawr. Siqnya mawf mir-a ngaq-anr khawfni aqsur ghaq hawnmq nga laer lawr ngaq-anr khawfni. Aqkaq, สู้ๆ นะคะ เจ้ พระเจ้าเสริมกำลัง ขอบคุณนะคะ Yawjuq juq nya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni laejae ma, laejae dav ma arlawq. Aqkaq, tif laer toeqdav naeqlaf nga arlawq. Aqkaq, พี่แอน khawfni hawlar naeqlaf nga. Tif laer toeqdav naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Jawrsar dov mya laf aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlaf ngae ngar jawrsar maqdov ni tiqnan nyiq nan saq ma arlawq. Yawqha aqkaq teu par-eu baqdanae yawqha yawqha hawsav-eu teu aryaer yawdur ma-aer huiqnya arlawq. Aqkaq khawfni par laer mawrdo maqsar maqsar ghae, kar nar โควิด khawfni par jav laer yawmyaq dzerdzaq-anr nae urlar mirnae yawqha yawqha yawkar kav-aer ya hawsav nya arlawq. Aqkaq, aqkaq sanqbof jawr tawq de aqyuif aqnyir deuq iqbax sarpyaeq ma. Ardzaeq-aer barjeq mirnae nya. Ok. Iqbax sarpyaeq ma arlawq. Ardzaeq tuiqtser dzeur nae khoer heu laer ngaer nya. Ok, iqnan jawrlar heu nar, khanqgmq aqkaq sanqbof jawrduq arlawq. Heugar lafkhoer ardanqbae gar nae aqduimaf sanqbof jawr-ir nar beu A B C D laer pardmq, ภาษาไทย nar khawfni ภาษาไทย, ภาษาอังกฤษ nar khawfni ภาษาอังกฤษ laer jav mya lawq. Heulof durni heu khawfni aqkaq sanqbof saqlaq saqlaq lor ardzae ha nae yurdov taq-awr lawq. Heugar lafkhoer paw haw-iq nar yawdur ma-aer mawrlar mya laf aqyuif aqnyir deuq. Yawmyaq jeq jav mae arlawq. Aqjeq nga laer nar, sanqbof deuq, daqma deuq, daqma deuq nar khawfni yawhuiq yawhuiq deuq lawr, A B C D, aqbaqcaqda heudeuq lawr iqnan teu jawrlar ma arnyaf pyaq. Kar nar, aqjeq nga siq-a nar, daqter bofjm tserbof ก็คือ ถ้าภาษาไทยก็ง่ายๆ ก็คือ ตัวอักษรที่มาผสมกัน lawr. Nyir nawr haw-ir ma arnyaf pyaq. Tuiqter mirnae laeqghae laf ler teu. Ok lawr, iqbax sarpyaeq ma. Iqnan taef iqbax armyav pov ya sarpyaeq maqsiq mya aqyuif aqnyir deuq. Ok, tiqgar maqkeuv-ir mirnae arnyaf pyaq, video tiq hmq hawlar ma. Heu khawfni laer gui taq-eu khoer mae, aqbaqcaqda laer gui taq-eu khoer mae. Ok. A bof ma 26 bof. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, kha, la, ma, na, o, pa, Ka, ra, sa, ta, u, va, va, sa, ya, za. Ok. Heu nar-aq, aqjeq laer kur nga laer aernar-aq, daqma, sanqbof daqma deuq 26 bof jav nga arlawq. Tiqkawv lof guilar ma laer tiqdawq tiqdawq-aer lawr. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae ngar khawfni tov lof-aer guigui-aer jawr ma arlawq. Ok. Ngaq nae guicaw de, ngaq nae guicaw de. Ngar iqnan saqlaq ma pyeuf-a. Ok. Guicaw nmr ma laq? Guicaw nmr paq arlawq. Tersar gaqlar mir-a heugar baenae. Ok. Ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, ka, la, sa, ta, u, va, va, sa, ya, za. Ok. Aqyuif aqnyir deuq, heugar baenae yawmyaq yawmyaq mawr teunav nar maqgui car nya nya arlawq. Ngaq-anr khawfni aerkhawfni laejae ma. Heugar baenae arsaq saq-eu teu nyiq mawr lawr. Ya hawr nae zaq. Khoerngae ba ngar zaq heu hmq baenae maqgui nyani lawr. Aqjeq laer gui nga, ya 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 laer gui-euq laer aqyuif aqnyir deuq aqkar nar aqyawfmaf ngaq-anr baenae dawq khawfni maqngaeq mar nya mirnae lawr, dawq khawf maqngaeq mar nya mirnae ngaq-anr baenae uir naeqlaf laer aqkar nar zaq laer gui-a laer aer-a, zaq heu lawr tersar teu tov bi zaq zaq laer tov lof bidov ir ni lawr, tov lof yagui-a laer tov ngaeq-a le aqkar nar ngar khawfni laejae ma, zaq laq, zaq, zaq. Arsaq saq-aer ngae-aq tov lof tiqjeq gui nya lar mya. Teumirnae guicaw nmr ma laq aqyuif aqnyir deuq. Ngar taef taqbi gui naeqlaf de. Ngar taef taqbi gui naeqlaf de. Ngaq taef bi gui nar ngaq-anr khawfni barjeq mya lawr. Jawrluf ma de jer. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Teu lawr, aerkeuvlaeq nar, ภาษาอังกฤษ nya-eu deuq aqkar sanqbof jawr nya-eu yawawq nga. Teu ngamaf-euq ลูกน้อง nae haw-awr nae aer ma. Aqyawf lawr aqkar sanqbof maqgui nya gar nae paqlav dawq arcuiv gui nya le. Paqlav dawq gui nya-eu khoer aqkar sanqbof laer guilar nya-a. Yawawq nga aqyawfmaf jawr nya-eu khoer lawr. Ok. Guiqlanq huiqma de, barjeq aqnymr ngaq nae 21 ghaq 22 ghaq keuvni jawr naeqlaf-euq mirnae, arlawr, laqkhaq caer lar, 24 ghaq nga, 24 ghaq. Ok, teumirnae saqmya laf laer nar saq mae de. Aerkhawfni teu aqkar sanqbof guinya nar lawr, aqkar sanqbof guinya nar, yawqha-euq tsawrjeuq-euq sanqbof khawfni jav laer gui gawq guinya laer aer-eu teu, yawduir ma-aer ภูมิใจ tiqjeq nya arlawq. Ok, tiqpov guilar siq, tiqpov guilar, guicaw de, guicaw de, guicaw de. Nyir nov heugar nae lawr, dawqcar aqbymr car nga laer nyir nov par maeq siq. Ok, ok, tiqpov gui siq de. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, kha, la, ma, na, o, pa, kha, la, sa, ta, u, Wa, wa, sa, ya, zaq. Ok. Iqbax sarpyaeq ma arlawq. Circiv nar, aqjeq laer ngae paq nga, aqba tsaqda teu laftav paw bi davlar laer janr taq gar nae ma. Aerkhawf ni arcuiv maqdawq ur ta nga arlawq. Maqngeur lawnmr tiqkawv lof yagui lar nya paq-aer lawr. Tiqjeq maqngar, navtaf jawr ngar yur urlaf ma. Heujawr-aq ardanq bae pov mirnae yawjuq juq mirnae khoer heu laer tiv-eu maqta mirnae nya. Iqbax sarpyaeq ma. Aerkhawf ni navtaf jawr nmr-eu yawmuiq paer laer laeqhmq-awr nae yawmuiq paer tiqkawv lof gui lar ma arlawq. Ok, heugar baenae ngar dawqcar tiqpov car naeq nya de. Aqcawq nae cartaq-euq khawf jav mae. Nyir no aqcawq nae cartaq garkawv ni haw ir-awr nae narhaq lar ma. Aqjeq laer car nga laer nar yawmuiq par narhaq de. Ok. Aqbaq tsaqdav aer far gar, ha ir jav kar lar ma nar, oqpaq kar lar sar tar ur, wa wa sar ya zaq. Ok, aqjeq lof dur nya, A B C D lof dur maqngeur nya. A B C D lof dur mae. A B C D car nya nar, aqbaq tsaqdav khawf car nya mae. Aqbaq tsaqdav car nya lar nar, teu aqbaq tsaqdav guijir nya lar nar, tov lof ghae-a. Aqyuif aqnyir deuq tiqdeuq nar, nya-eu jeq khoer maqdur ir mae nar lawr. Dawqcar nae khawf ni yanoeq taq laf maqngeur nar, khoer heu nae khawf ni yanoeq taq laf laer jav lar. Aerkhawf ni ngaq gharduq nar dawqcar heu mya, dawqcar car nar, sanqbof armawr teu laer, arluq lof lawr laer yawdav laf yawdav laf-aer ngaq-euq mae pyawq-awr baenae lawr, noeqtaq nya lar-awq lawr. Ok, tiqpov siq de, tiqpov siq de. Hawluf ma laf. Hawluf ma laf de. Hawluf nar hawluf ma laer, kar nar, yawqha cawq-anr khawf ni sarcaf ghae nya mae de. Aqcawq khawf ni tiqkawv lof bi jawr lar paq lawr. Ok, tiqpov car maqsiq-awr, tiqpov car maqsiq. Ok. Aqbaq tsaqdav aer far gar, ha ir jav kar lar ma nar, oqpaq kar lar sar tar ur, wa wa sar ya zaq. Ok. Nymrpov-aq, nymrpov-aq lawr, nymrpov-aq uqshoe dawqcar car dzeur ma. Dawqcar car dzeur-euq gar nae, ngar aqjox dzeur nae nawmaf ngaq-aer baenae car tav laer aqjox-aer siqnya paq nga heu. Aqyuif aqnyir deuq, nawqha khawf ngaq-anr car tav mae laer aqjox-aer yasiq nya paq nga heu. Carluf ma laq, aqyuif aqnyir deuq, carluf ma laq. Hawluf ma de jer, saqlaqma ardui hawluf ma de jer le. Ok, car tav nmq ma laq nae, car tav nmq ma laq, ngar car-eu lof-aer car nmq ma laq. Ngar taev taq bi car naeqlaf arlawq, tiqghaq taev jawr maqngeur gar tiqkawv lof jawr ma lawr. Ok. Maeq nya mya de jer. Ngar khawf ni iqnan ardanq bae nan taef siq-awr, yawqha tiqghaq taev toeq toeq-aer ngaeq-awq lawr, yawqha tiqghaq taev toeq toeq-aer ngaeq-awr, ngaeq-awr nae yawqha tiqghaq taev janr-eu mirnae, uqshoe laer uqpaqkawv lafmur lavcaf lawnmr ardov daqyeq lar nae cawba naeqlaf arlawq, guiqlanq ma de ardov daqyeq lar de. Ok, hawluf ma de jer. สบายดี, ประเทศลาว lawr, ประเทศลาว nae, สบายดี dawqtawvpuq ma lawq. Hawluf ma de, guiqlanq huiq ma de. 28 ghaq, 28 ghaq khawf 28 ghaq, hawluf ma jer de, hawluf ma jer. Ok. Yawdzanr paq nga heu, ngaq-anr khawf ni nawmaf car-eu gar gaq mawf-awr lar. Tiqjeq maqngar, tiqjeq maqngar, yawqpov yawqnga mawr jawr ngae haeq saqlaq ma-awr, saqlaq ma-awr ngar nawq nae car-eu gar car nya ma laer aernaeq laf nya mae de laer, laer caw caw lar lawr. Ngar car naeq nya saqlaq ma-awr nawq nae maeq gar aqbaq tsar dav aer far gar laer lawr. Tov lof khawf car naeq laf nya mae de. Ok. Tiqpov jov ngae paq nga, tiqpov gui-awr tiqpov tsar-awr nae, nyir no, aqjeq baenae le caf nga nar, bofjm gar le caf ma. Iqnan-aq yawmyaq jeq maqjaw, aqjeq mirnae nar ardanq bae nan khawf ni ngeur. Or, ngar uqshoe yawqhar yawqha, yawqhar yawqha-euq tsawrmyanr yawqha maqaer nya. Or, jawrtawq siq ngar maeqghaq nae ngaeq ma nyir dov. Ok, tiqpov gui-awr nae tiqpov carlar ma arlawq. Ok, gui ma de, maeqtser gui de. Ngar aqyawf ya maqngeur, carcar laer gui naeq nya gui caw de. Ok, ok. Aq, ba, ca, da, eq, fa, ga, ha, iq, ja, ka, la, ma, na, or, pa, ka, la, sa, ta, uq, wa, wa, sa, ya, zaq. Ok. Heupov-aq laer guigui taef-aer lawq, laer guigui taef nymrpov-aq dawqcar carlar ma. Aq, ba, ca, da, eq, fa, ga, ha, iq, ja, ka, la, ma, na, or, pa, ka, la, sa, ta, uq, wa, wa, sa, ya, zaq. Ok. Heugar lawr. Or, pa, ka, la, sa, ta, uq lawr. Khoerngae baq maqcar mya mirnae jeq laer car nga nar, hawq, paf, ka, la laer car-aer le. Yawqha yawqha binoeq taq nya-eu gharduq lawr. Aerkhawf ni, heulof-aer binoeq taq-eu gharduq taef-a de, aqyuif aqnyir deuq binoeq taq-eu gharduq aerkhawf ni, yawmuiq paq-aer gui tsaq-awr, yawmuiq paq-aer gui tsaq-awr nae yawmuiq paq-aer zmq tsaq nyani laer khawf ni, ya จริงจัง nga lawr, yawqha ya จริงจัง nga lawr. Ok. Guinya paq-awr, aqyuif aqnyir deuq guinya lar-eu paq. Aerkhawf ni, iqnan heulof jawr-eu nga laer-aq, navtaf jawr biqdzae laer maqngeur de laer pyaeqdzae nae ir laer maqngeur. Aerkhawf ni, navtaf jawr khawf ni par ghoflar ngae, mirnan jawr jawr yaf-eu jeq, aqjeq jeq jawr yaf laer khawf ni, aqjox ngae paq nga ทบทวน lar ma arlawq. Aerkhawf ni iqnan heulof-aer kharjawr lof-aer jawr-awr nae navtaf jawr khawf ni par ทบทวน lar-awq lawr. Ok, ok. Aqgeu deuq par ircaf nga nar, daqter bofjm tser bof, เสียดาย laer mya nga beu. Navcawv kuir naeq nmr-awr. Ok. Heugar baenae B, Y laer jav nga, D, Z laer jav nga, G, H laer jav nga. Aqkaq paw de. Aqjeq nga nar, ba hawr nae ya, aqjeq laer gui nga laer nar, bya, พอมารวมกัน bya, ba, ya, bya. Iqbax sarpyaeq ma. Ok. Laer maqngeur nar ngar guijir noeq ma tiqpov. Yawqha สับสน lar nya. Ngar guijir ma de. Bya, dza, gha, kha, mya, nga, nya, pya, sha, ca. Saqlaqma aqgeu deuq nae lar-aq nar teu laer nar, laer nyiq mawr yurjoer gar lawr, nyiq mawr yurjoer gar. Bya nar aqjeq nga nar, uqshoe aer lof-aer ba hawr nae ya. Nyiq mawr yurjoer ngae tiqjawr bya laer pyeuf-ir nga. Ok, aqkar nar, dza nar lawr. Dza, da hawr nae za, nyiq mawr yurtaq ngae, dza, teulof pyeuf-ir nga nar, aqyuif aqnyir deuq. Aqkar nar, gha, gha, gha nar, aqjeq nae yurjoer laf nga nar, gha hawr nae ha, heu nyiq mawr yurjoer laf ngae tiqjawr aqjeq laer gui nga nar, gha. Tov-aer ma tov-aer. Ok. Kha, kaf maqngeur de, kaf maqngeur de, khoerngae baq ngar tov lof taef guiqgeu lawr, kaf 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 laer guiqgeu-a cawq nae bi uir ma. Aqjeq nga nar, kha. Gar baenae tiqjeq anr-eu lawr, kha, kha, kha laer lawr. Aqjeq nga nar, Ha hawr nae, jawr taqsiq. Uqduq saq mawf-awr, jawr taqsiq par nga de ngar tiq-aer hae par nga, ok. Khav. Or, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq-a laer ngaq-anr bae nae tiqjeq maqngeur-a arlawq, dawqnya mae arlawq. Ok, uqshoe aqjeq jeq ir-a laer, bya, ja, gha, khav. Awq, khav hawr nae ha. Heu nyiq mawr yurjuir lar ngae-aq, khav, khav, khav. Janr-eu sher aqyuif aqnyir deuq. Khav. Gaqlar mya ngaq bae nae gaqlar mya nawmaf janr haw nga. Kar nar, myav nar lawr, ma hawr nae ya, za maqngeur de, ya, ya ธรรมดานะคะ ไม่มี za, ya, มา กับ ยา ผสมกัน myav. Noeqtaq nya mya. Aqyuif aqnyir deuq noeqtaq nya mya. Ok. Armyav mawr jawr laf sawr mae ngaq mawr. Ok, tiqpov siq de, tiqpov siq de. Bya, dza, gha, khav, myav. Tiqpov siq, tiqpov siq, yawqpar guiqtaq de, yawqpar de, yawqpar de, narhaq de, narhaq de, narhaq de. Ok. Bya, dza, gha, khav, myav. Ngaq mawr heu ngaq mawr laer gui-awr sher, gui-awr sher, aqyuif aqnyir deuq gui-awr sher. Ngar narhaq nmr ma. Or, nya lar, nya lar, nya lar. Ok. Narhaq luf ma laq. Ok, ngar comment tiqpov gui-ar lawq. Awq, khoerngae ngaq nae jawr ngae naeq-aer khawqseu arcuiv beugar nya jeq. Ok, arcuiv beugar nya, arcuiv beugar paq lawr. Ngeur paq, ngeur paq. Ok. Aerkhawf ni, aerlof-aer lawr, yawqha nae kharjawr laf lof-aer beu, ngeur khawf ngeur laer lawr. Aerkhawf ni, ngar khawf ni, haqlawr ngaq nae ya jawr haw-awr, ya bof haw ya janr haw-euq mirnae ngar khawf ni heulof maeqlar ma lawq. Ngar khawf ni nya maqngeur, ngar khawf ni guiqguir maeqlar ma beu. Ok. Nymrpov-aq, uqshoe ngaq mawr ir dzeur maeq-awr, iq ngaq mawr ir ma nar, aqjeq nga laer nar, nga, nya, pya, sha, tsa. Ok, heu ngaq mawr. Nga nar aqgeu deuq nae lar ngaq nar, ng arlawq, na hawr nae ga. Awq, nya hawr nae nga nga. Nga laer bof mawr nae lawr, nga laer bof mawr nae, nga. Ok, nya, yawnya nga. Heumya jeq lawr, yawnya nga. Heumya jeq nae, ตัว jeq nga laer nar, ตัว N กับตัว Y, nya hawr nae ya. Arcuiv maq yurdav taq mirnae arcuiv สับสน lar nga arlawq. Tov lof maeq-aer nae khawf ni, ngar khawf ni anr. Ok. Uqshoe aer lof-aer nga, nya, pya, sha, nga, nya, pya, sha, tsa. Yawmuiq par yagui tsaq arlawq. Maqngeur nar, maqgui tsaq nar, yawqjeq yawq tersar, yawqjeq yawq ความหมาย pyeuf ir-a arlawq. Ok. Pya, sha, sha, tsa. Teu nyiq nyiq mawr yawdur ma-aer beugar arlawq. Ok. Aqyuif aqnyir deuq, tov nga laer-aq, yawmyaq, heu, ngamaf รายการ janrlaf-eu yawmyaq siq byanlar mae arlawq. Yawmyaq siq byanlar khawf ni, yawmyaq yajanr mae laer siqnya-eu lawr khawf ni tov ตื่นเต้น mae le, tov ตื่นเต้น mya laer aqnymr dzaeq tiq ghaq-euq รายการ tiq ghaq tiq ghaq-anr yawqhar yawqha parya janr mirnae yawduir mae ตื่นเต้น nya. Arlawr uqshoe ngar lar ur ngae nae laer aqkuir aqlaf laer duidui-aer laer sanqsanq jawr ma. Teumirnae Miqyaer guiqlanq shar duidui maqanr khawf ni yawmuiq paer bi janrdov laf naeq laer lawr. Guiqlanq pyeufni lawr, guiqlanq pyeufni. Ngar khawf ni yawmyaq jeq ngaeqlaeq-awr nae yawmyaq jeq tmrlaeq-eu jeq khawf ni jav mya javlar-eu mae lawr. Aerkhawf ni iqbax sharpyaeq ma lawr. Aqjeq mirnae nar ngar khawf ni heulof-aer jawrzaq pyeuf ma lawr. Jawrzaq laer aer nga laer, keuka heu janr khawf ni jawrzaq pyeuf ma. Ngamaf khawf ni ardov deuq naeq-aer jawrjawr-aer aqjox ya janr aqjox ya ghae-a laer khawf ni jawr nmr ma lawr. Kar nar guiqlanq dawq lafmur maeq-eu teu khawf ni ghaq bif-eu teu khawf ni yawduir ma-aer jawrjir ngaq laer ngamaf khawf ni yawduir ma-aer ya laejae-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Uqshoe ngaq nae aer-eu lof lawr, aqkaq sanqbof heu lawr yawmyaq jeq jav. Aqduimaf beu nyiq jeq jawr-iq bya lawr iqnan. Aqjeq nga laer nar, daqma deuq hawr nae bofjm deuq, daqma 26 bof, 26 bof hawr-eu bofjm 10 bof, iqnan 36 bof jawr-iq nga. Arnyaf lawr aqduimaf lawr. Teumirnae heugar nae parhaw-iq nar, ตัวสระ laer parjav nga nar, สระ khawf ni aqjeq nga laer nar, a, e, i, o, yawmyaq jeq, เหมือนสระอะ สระอา สระอิ สระอี laer ภาษาไทย beu teulof jav mya lawr. Heulof durni yawmyaq jeq parjav siq nar, heugar nae taf nar ternan terghanr dzer, เอก โท ตรี จัตวา laer ภาษาไทย jav lof-aer jav mae de. Kar nar, heumya jeq jawrghaq nar, yurdzoer laf ngae dawq pyeuflar maqngeur nar, aqjox ngae paq nga kam pyeuflar-eu lawr. Aqduimaf nae ngaeq-eu teulof lawr, dawqcawq puq ma laer, dawqcawq puq ma laer nar, uqshoe aqduimaf nae jawrlaf-eu yawqjeq navluf yur uiq laf-anr nae dawqcawq puq ma laer bofdov laf-eu laf maqngeur nar, dawqcawq puq ma laer guidov laf-a laf laer, heu nga arlawq. Aqduimaf nae sanqbof yawqjawr navluf jawrlaf mya ภาษาไทย lof khawf ni ngeur mae. Kar nar, heugar khawf ni aqjeq nga laer nar, tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yawq tser, aqduimaf beu tiq nar khawf ni tiq laer ตัวเลขหนึ่ง laer jav mya lawr. Aerkhawf ni heugar mirnae boftaq lof-aer tiq nar khawf ni ภาษา aqkaq nae lawr, aqkaq dawq nae boftaq-eu nae bav keuvni tiqdui tiqjuir tiqkaq laer keuvni jav keuv-a arlawq. Kar nar parhaw haw-iq nar, aqjeq nga laer nar, arkhof laf, arlav laf teu yawmyaq jeq jav arlawq. Kar nar haeq heugar mirnae ir nar, bav keuvni aqlaer yurdzoer laf-awr nae gui-eu maqngeur nar, dawq oer khawf ni parjav siq aqyuif aqnyir deuq-aq, คำถาม lawr. Yawjeq majeq aqjeq nga laer nar, tsaq-eu jeq lawr. คำถาม laer aer nga lawr, aqcawq maqmuiq mae lawr, ใครเอ่ย อะไรเอ่ย ใครเอ่ย laer jav mya lawr. Lof durni gar khawf ni jav de, aqkaq dawq nae tsataq-euq, aqkaq dawq nae tsataq-euq. Kar nar นิทาน khawf ni jav laer yawmyaq jeq jav arlawq. Heugar heu yawmyaq jeq jav, yawmyaq jeq yamawf nar, yamawf nar tiqtawf laf nya mae. Aqjeq mirnae nar, pardmq tiq teu teulof ghae tiq hmq yawqha nae-aer jav taq-awr nae, maqgui nya nar khawf ni yawqha-euq cawq jawr-a laf maqngeur nar, yawqha gui nya-eu deuq baenae narhaq-ir narhaq-ir-awr gui-awr nae, yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq ngaeqnya-awr nae gui nya nar maqgar mya arlawq, aqyuif aqnyir deuq-awr ngeur mya. Ngaq nae aer lof-aer tsaq maqtsaq laer, tiqpov gui haw arlawq. Hawluf ma de, eu de, Aqkaqzaq-eu gharduq yaw-aer muiq nga. Aqkaqzaq-anr maeqnaeq-eu Miqyaer-euq guiqlanq ya nga de jer. Or, guiqlanq ma arlawq, guiqlanq ma. Yawmyaq ghaq urlar nae hawlar ngaq arlawq. Ngar beu nan-anr paw teumya myar maqjawr nga laer dur-aq, aerkhawf ni jawrnaeq laf mirnae guiqlanq ma arlawq. 20 ghaq jeq, 20 ghaq jeq jawr nga siq. Aqjeq mirnae nar heumya ghaq khawf ni ngaq nae aer-aq, tiq ghaq-anr yamaeq-eu lawr khawf ni aryaer huiqdui dui mya arlawq. Aqjeq mirnae nar yamaeq-awr nae guiqlanq pyeuf nar khoer mir-a. Ngaq-euq gharduq aryaer huiqdzaeq dzaeq-awr lawr, ngar khawfni ตื่นเต้น mir-a nar ตื่นเต้น mir-a de, aqyuif aqnyir deuq ตื่นเต้น mir-a. Aerkhawfni laejae dav ma laer aer ma-ar lawq. Yawmyaq pov yawqha nya-eu jeq khoer maqsiq duq nya-awr nae yawmuiq paq-aer maqymq tsaq nya nar khawfni, teunav nar guiqlanq maqpyeuf nya. Aerkhawfni yawqha nya-awr nae yawqha Miqyaer nae bi ymq ma laer noeqcaev-awr nae bi ymq nar khoer nga jer Miqyaer-euq guiqlanq za-awr lawq. Ngar iqnan tiqdawq yagaq-aer ภาษาไทย aer nar, ความมั่นใจก็คือความเชื่อ laer tov lof aer nya. ถ้าสมมุติว่าเราไม่มั่นใจ เท่ากับเราไม่มีความเชื่อ laer lawr. Jeq nga nar ngar mirshawq khoer lawr, jeq laer kur-aq, guiqlanq dawq narhaq narhaq can-iq le. Kar nar teudawq yawqdawq yawqlur maqur lar. Aerkhawfni tar laer teudawq urlar nya-a. Ngaq-anr tov tiqjeq noeqlar nya jeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae yawqhar yawqha khawfni maqsiq duq laer maqzif mirnae, maqmanr kong baqdanae lawr, maqzif baqdanae yawmyaq jeq yawmyaq jeq laef-ir yawmyaq jeq ca-ir-eu lawr khawfni, aerkhawfni khoer mae jer. Aqduimaf yawmuiq paq-aer maqjan zif-eu mirnae lawr. Teumirnae heugar ngar รายการ heu janr lawr, barjeq lawr, naqliq tiqlaf bi gaq 1 ชั่วโมง lawr, 1 ชั่วโมง bi gaq le. Kar nar ngaq nae noeq laer ma. Ngar yawjeq majeq aqkar sanqbof maeq-ir-eu lawr khawfni, ngaq lawnmr 1 ชั่วโมง maeqmaeq dzaeq nya jeq nya laer lawr. Aerkhawfni heulof yangaeq lar ngae, yawqhar yawqha siqduq lar nya, aqyuif aqnyir deuq tiqghaq taef jawr nae ngaeq maqngeur mirnae lawr. Kar nar nawmaf ngaq jawrmyanr ngaeqkhof laf ngae hawluf ma de. Khoer heu nga de laer tov lof bofkhof laf ngae, ngar tiq ghaq taef ngaeq gar maqdur nya, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae aer ma, teumirnae kar nar heulof yangaeq ngae-aq, yangaeq gar yalaer mya laf laer nar, aernaeq nya, aqyuif aqnyir deuq, ngar tiqnan lafkhoer dawq maqya ngaeq nar ngaq maqjawr nya jeq, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni dawq ngaeq khoer yawmuiq paq-aer ymq tsaq nya-awr nae yawmuiq paq-aer aryaer huiqni ngaeq nar guiqlanq pyeuf nga laer ghovshaw ma. Teumirnae ngar khawfni iqnan yawmyaq jeq lar-aq, teunav nav-aer maqngaeq nga siq laer-a, teunav nav maqya maeq nga siq laer-a lawr. Yawmyaq jeq laer nmr maqtav laf. Aerkhawfni nuima keuvkeuv-aer mrmaq laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Har mr mawf-eu mr maqngeur. Aerkhawfni aryaq ya-awr nae aryaq-euq uqmov yawmuiq paq jawr nya-awr nae yawmuiq paq-aer zmq ma laer noeqcaev-awr nae mrluf ma lawr. Kar nar aqlawr ngamaf รายการ yawmyaq jeq jav mir-a lawr. Yawmyaq jeq วันจันทร์ วันจันทร์ nar khawfni nyiq รายการ nar lawr. Aqnyir deuq hawr nae ardov daqyeqlar aqyawfnyaf tiqkawv lof janr-awr เวลา lawr ใกล้ๆ กัน naqliq 1 ชั่วโมง nar lawr. Kar nar วันอังคาร khawfni yaerdawq kawq-eu lawr. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu, iqbax sarpyeuf ma, yaerdawq nar sardawq ghov-eu kar nar วันพุธ khawfni yaerdawq kawq-eu saqlaq arsanq-eu lawr. Kar nar วันพฤหัส khawfni haeq lawr ngaq-euq รายการ hawr nae zaqguq lawr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. Kar nar heumya ngar kar nar วันอาทิตย์ khawfni, วันอาทิตย์ khawfni aqda saqlaq lor, uqshawq paw maeq mae lawr. Jawrnan ngae nan laer kar nar uqcif paw khawfni nyiq รายการ par jav siq nar, aqjeq nga laer nar, ardov sor-euq hawr nae aryiq niqniq-eu arlawq saqlaqma niqniq-eu, heu รายการ yawmyaq ur-aer myavmyav janr maqsiq ngar lir laer noeq-eu tsawrhaq jawr taef-a laer jan ma. Jeq mirnae nar yawmyaq mirnae lawr. Aerkhawfni yawmyaq-eu lafkhoer nawmaf mirnae guiqlanq pyeuf nar khoer mae guiqlanq. Ngeur mae, ngeur mae arlawq. Teumirnae aryuif deuq ardov deuq yawmuiq paq-aer live nya gar guiqlanq dawqmaeq nya gar yahaw ngae, ghaq yalar mir-a arlawq. Ghaq yalar mir-a. Jeq mirnae nar, aqyawfmaf lor maqjanr nya lawr khawfni, ngar khawfni yawmuiq paq-aer janr, yawmuiq paq-aer janrnya ma laer ngar khawfni tov lof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Kar nar, aqyuif aqnyir deuq ngar iqnan barjeq lawr. Aqkar sanqbof taer naeq lar maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqjeq nga laer nar ngar lawr, yawmyaq ghaq aer gaq-iq ler, pardmq nya mawf nya, pardmq nya mawf nya laer lawr. Kar nar-aq, saqlaq saqlaq ma teudeuq aqjeq mirnae tersaq naq nya lir laer, tawrlor noeq tsawrhaq jawr paq-awr, aqjeq nga laer nar-aq haeq, yaerdawq khawq-eu tif, aqda saqlaq lor nae yurdov taq-euq aqjeq nga laer lafkhoer paw lawr, aqyuif aqnyir deuq lafkhoer paw haeq bi haw nya. Or, saeq-anr cuiv yawmyaq nga arlawq. Lafkhoer paw kong ya, armyav keuv jav nga laer nar, armyav keuv jav nga laer nar lawr, 200, 200 keuvni jav nga haeq aqyuif aqnyir deuq-aq. Kar nar, heu 200 lafkhoer lawr, kong tersaq naq lawr. Kong tersaq naq janr taq aqyuif aqnyir deuq-aq. Kar nar saqlaq saqlaq ma deuq khawfni heugar baenae maeq-eu, yaerdawq nar sardawq ghov ngae laf khoerngae laf kar nar yaerdawq khawq-eu saqlaq arsanq khawfni jav mya lawr yawmyaq jeq. Aqyawfmaf maeq ngae heugar nae yurlaf heugar nae yur nae maeqlar mae aqyuif aqnyir deuq-aq. Kar nar heu tiq mq-eu 110 baf, 110 baf taef-a le. 110 baf lafkhoer tiqzir zir lanni geuf jir nya. Aqyuif aqnyir deuq, heu 110 baf lafkhoer, heu 110 baf lafkhoer lawr yaerdawq kawq-eu tif, 110 baf lafkhoer kong tersaq naq-ar khawfni 200 300 or. Yawduima muiq-eu pardmq tiq hmq pyeuf-a lawq. Kar nar, ngamaf khawfni ปี 3 jawr ngae, Jarlif jawr ngae lawr, yaerbof jawr ngae, yaerbof jawr ngae, ngamaf khawfni maqnoeq dov caer nya-ir, yawdzanr paq nga le laer lawr, heugar baenae hawhaw-aer lawr, heugar baenae hawhaw-aer yawqha-euq dawq lavpyeuf-awr nae, yawqha-euq dawq lavyaef-awr nae maeq-eu jeq pyeuf ma lawq, maeq-eu jeq pyeuf ma. Kar nar, aryaer yawduima-aer huiq nya yawjeq majeq aryaq maqjav nga le laer aer ngae tiqjawr, heugar baenae yawqha nae yahaw taq-euq yawqha nae, yawqha nae yaler-euq lawr yawjeq majeq ardanq bae-eu kawv nar aqjeq nga laer aernar, daefzir muiqlar parlar-eu, daefzir muiqlar parlar-eu heugar aqnymr aqjox ngae paq nga, daefjeq daefkawv lafkhoer daefzir aqjox yamuiq-anr, aqjox yamuiq-awr nae aqjox parlar nya paq nga laer yawmyaq jeq bof ur taq-euq gar baenae lawr, kong lawr, kong janr taq-euq 200 jeq-eu lawr. Kar nar, aqkar nar, hmq, tiqtawf laf nya mae de uqshoe mr hmq lawr, nyir nor ngar barjeq aernaeq ma, geudeuq baenae barjeq laf nya nga laer lawr, tiqtawf laf nya nga laer lawr. Kar nar hmq nar bawle zale-eu daefzir, bawle zale-eu daefzir aqnymr, saqlaq lor arjeq lawr janrnan ngae nan maeqnmq-a. Aqnymr oeq hmq baenae irkeuv ma aqjeq nga laer nar, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq. Awr, yawduima-aer muiq-eu pardmq mae, aqnymr ngamaf khawfni jan nmq ma de heu lawr. Barjeq jawrnar tirdeuq khawfni lawr, kar paf cuf ngae ngamaf khawfni jawr ma. Jawrjir-euq maqbaw-a de, aqyuif aqnyir deuq jawrjir maqbaw-a. Ngaeq-aer Miqyaer-euq gar mr ngaeq-aer, khoer heu yajanr nga laer nar ngaeq-aer yajawr-a. Haeq heu keuka heu laer lavcaf-eu yawqjeq navluf khawfni heu khawfni jawr jeq pyeuf mae lawq. Teumirnae heu khawfni armyav baf nga nar, 100 baf taef-a. 100 baf taef-a de, aqyuif aqnyir deuq. Kar nar hmq nae yawjoer nar, 210 baf. Awr, tiqzir zirlan ni yageuf-eu. Kar nar heugar yawduima muiq-a lawq, yawduima muiq-a. Bawle zale-eu daefzir heugar baenae, aqjeq nga laer nar dzeurlaf ngae aqda saqlaq lor maeq-iq maeq lawr oeq kawv aqjeq nga laer nar, daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq. Kar nar daefzir lavmuiq ni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu jeq. Kar nar smr nar gaqnya-eu daefzir aqjox yagaq-eu la, aqjox yagaq la. Miqyaer mirnae aqjox yagaq-anr aqdui aqjox yagaq-eu la laer lawr. Kar nar hawr-eu laqkhaq caer-eu daefzir, aqjeq yawtanq puq aqjeq aqjox yaghae-eu yamawr-eu lawr khawfni laqkhaq caer nmq ma la laer yawmyaq jeq boftaq aqyuif aqnyir deuq-aq. Kar nar parhaw caf-iq nar, nuisar of-eu daefzir, or nya-eu daefzir, Miqyaer gar mr ngae aqjox ya or la, aqjox or yawmyaq jeq maeqnaeq laf-eu lawr. Kar nar ghawqshaq gaqnya-eu daefzir, yawmuiq-aer daef-eu daefzir, kar nar nuijan anr coer paq-aer ghae-eu sarjax zif-eu yawmyaq jeq, yawmyaq jeq anr-a lawq. Heugar baenae 100 baf taef, aqyuif aqnyir deuq 100 baf taef. ติดต่อ laf nya mae, ติดต่อ laf nya mae, ติดต่อ laf nya mae. Nawr tiq ghaq paq heugar yaertawq khawqnymr baenae jawr-awr nae tiq ghaq paq baenae siqnya-awr nae, or-e ngaq baenae pardmq yaermawf nya laer nar lawq, ติดต่อ laf nya mae. Aerkhawf ni, aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, aqnymr aqduimaf ของหรือ mur sanq nar beu, or-e นิยมเก็บเงินปลายทาง laer mir-a lawq. เพื่อที่จะไม่โดนโกง maqbi myawf-eu gharduq laer lawq. Aerkhawf ni heugar baenae pardmq heu anq nar ยังไม่มีการบริการเก็บเงินปลายทาง อะไรอย่างนี้เนาะ larkeuv-awr nae hawr ngeur baf bif-eu lar maqjav siq-aer lawq. Aerkhawf ni เขาเรียกว่าไงคะ โอนก่อน แล้วก็เราก็จะบอกอะไรนะคะ บอกค่าส่งว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ hmq yawcar le, aqyaer barjeq lawr, arnavni muiq maqsiq, ok. Aqyuif aqnyir deuq, hawsher, mawrlar mir-aq, or-ir maqmawr lar nga. Ok, heu nar lawr, สร้อย aqyawf-euq jir nar lawr haeq ngar yurdov nae bi haw nya de. Ok, aqyawf-euq สร้อย aqyawf-euq jir nar lawr เป็นรูปประเทศไทย แล้วก็ข้างในตรงนี้นะคะ lafkhoer paw nar ไม้กางเขน ur-a, darkawq lafyaq lawr lafkhoer paw lawr. Khar nar, haeq laer ngar, haeq, aqyuif aqnyir deuq haeq, arnav car maqsiq, yawqpar hawsher, yawqpar hawsher. Or, jawrtawq de, jawrtawq de, aqyuif aqnyir deuq ngar miqdzaq arcuiv lor nar. Mawrlar maqsiq nymr pov-a. Ok, haeq aqyuif aqnyir deuq, สร้อย รูปประเทศไทย รูปประเทศไทยนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นไม้กางเขน darkawq lafyaq lawq. Saqlaqma-or, armyaq baf nar. Ok, tiqpar baf, tiqpar baf. Yawpoeq mya laq laer nar ngaq gharduq tar yeur-awr nae lawr yeur nae, heu aqjeq mirnae nar, เป็นเงิน ngeur baf mirnae lawr, barjeq เงิน lawr เงิน. Ngar ปกติ nar lawr ngar สร้อย aqjeq saiq khawf ni, aqjeq saiq khawf ni lawr, aqjeq saiq khawf ni จะ เขาเรียกว่าไงคะ ถ้าสมมุติมันไม่ใช่ของแท้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึกคันๆ แล้วก็มันจะเหลืองหมดเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้หนูใส่ได้เกือบ 2 เดือนแล้ว 2 เดือน jeq ir maeq-aer lawq. Ngar heu ya saiq nar รู้สึกมันสวยดี แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถอธิษฐานเผื่อประเทศไทยได้ ตั้งแต่เห็นอันนี้นะคะ รู้สึกว่าต้องอธิษฐานเผื่อประเทศไทยตลอดเลย เพราะว่าแค่มีความรู้สึกว่า ในเมื่อ ngar tiq ghaq ngar ประเทศไทย heugar baenae Thai meuq-eu baenae maqdaef le-aq de. Ngar ma meuq-eu baenae daefle. Aerkhawf ni ngar heugar baenae 13, 14, 15 khof laer ur laer ghae. Aerkhawf ni ngar yawduima-aer รู้สึกว่าโอเคที่ได้มาอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq เหมาะที่จะให้ของขวัญกับ เหมาะที่จะให้ของขวัญกับ yawqha-euq saqlaq saqlaqma laf maqngeur nar, yawqha-euq zaq-anr laf maqngeur nar, yawqha-euq yaqmiqyaq laf khaqdzerzaq laf laer aqli dawq khawf ni saiq nya mae de, saiq nya nawr nmr saiq nya mae. Tiqpar baf, tiqpar baf taef-a, tiqpar baf. สนใจ nar สนใจ nar ติดต่อ laf nya mae lawq. เดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดเจนเลยว่ามันเป็นยังไง คือแบบ เอา สวยจริงๆ นะคะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ โอเค สนใจ nar ติดต่อ laf nya mae. Teunav nar maqmawr lar-eu jeq nga, mawr lar-eu jeq nga. สนใจ nar ติดต่อ laf nya mae arlawq. Navtaq jawr ghawq ni baf nae lar ur ma, yur nae lar ur ma, bi haw lar ma. Saqlaq ma-or, ngaq mirnae khoer geufmawf nya le, sar geufmawf nya le laer tarlaf nya-eu mae. เพื่อที่แบบว่าจะได้คุยรายละเอียดว่า อยู่จึงผังงานเลยลอ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ รู้สึกชอบที่แบบว่า tov lof ya janr-eu heu lawr, yaler mya de, ngaq-anr khawf ni yaler mya, ชอบมากเลยค่ะ โอเค Barjeq iqnan nar, arsaq saq-ir jeq nga-iq, guiqlanq heu ma de ngaq naeq-aer 20 ghaq, 20 ghaq, or 20 ghaq-aer nya, 23 teugar gaq-aer aerkhawf ni tiqjeq maqnga, 23 ghaq jawr naeqlaf-eu mirnae guiqlanq heu ma de. Kar nar, yawqnan yawq yawqjawr yawq navtaq jawr laer paraer nya ngar nae ngaq naeq-aer parya mawr joer mae arlawq, parya mawr joer ngae, yawmuiq paer laer lawr, barjeq lawr, aqkar sanqbof yawmuiq paer yur nae lar dav ma ngar. Barjeq narcawv-eu gar mirnae bi dav lar ma arlawq. Ok, iqnan nar jaer taeq dzaer nya iqbax sarpyaeq ma. Ngaq tsawrmyanr khawf nyiq ngir nya or. Ngaq tsawrmyanr nar lawr, ngaq tsawrmyanr nar maqli laer kur ma arlawq, ardzaeq-aer tsaq nar maqyeuq ma. Ngar mirnan khof hawr-eu Jarlif jawrjir taef siq arlawq, oeqkhof heugar baenae jawr nae, ngeur mae ngeur, Jarlif khawf jawrlar nya mae de, Jarlif heugar baenae ABS laer ngar lawr, ABS ngar oeqkhof jawrjir, smr khof jawr nae oeqkhof tiq khof nar ฝึกงาน ฝึกงาน แล้วก็เพิ่งจบมาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ ABS 3 ABS 6 laer ya ngar lawr, aerkhawf ni aernymr nar, ABS 3 nae ABS 6 nar, ด้วยที่โควิดเนาะ โควิด baqdanae maqya jawrlar siq arlawq, aerkhawf ni ABS 4 ถ้าสมมุติว่าสนใจนะคะ jawrlar mawf mir-a laer aernar, อยาก อุ๊ย ยังไม่กล้าตัดสินใจ หรือว่าทักมาแล้วก็มาถามก่อนก็ได้ว่า Aqjeq ถ้าสมมุติว่า jawrle nar aqjeq jeq ya yurle-a maqngeur nar aqjox ya janr-a, ค่าเทอม armyav baf-a arnya laer ngaq jmr mir maqngeur lawr khawf ni nawr khar siqnya-eu tsawrhaq baenae lawr, heugar baenae jawr-eu พี่เลี้ยง deuq baenae เจ้าหน้าที่ deuq baenae ติดต่อ lef-awr nae, ardov-awr aqyuif-awr, Jarlif jawr mawf nya ไม่รู้ว่าค่าเทอมหรือว่าอะไรต้องเตรียมอะไรยังไง lawr khawf ni tarlaf-awr nae narhaq lar nya mae arlawq. Haeq ngar tmqter nar dawq ngaeq ngaeq-eu khoer lawr laer tiqtiq laer tiqtiq kaqkaq ler nya jeq maqngeur arlawq. Laejae dav ma-awr. Ok, teumirnae aryamq khawf ni tsaqlar nga. Ngar beu 1 ชั่วโมง maqkeuv yar laer noeq-aq 1 ชั่วโมง dzaeq ir keuvlar nga. Tiqjeq maqngeur, tiqjeq maqngeur lawq. Aqnymr aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, arsaq saq-awr nae navtaf jawr parmawr dzoer ma arlawq. Yawqha navluf lawr, yawqha navluf Miqyaer bosav de, yawqha navluf Miqyaer bosav de, guiqlanq ma de narhaq naeqlaf-euq. Dawqcawq puq ma, iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngar nawr byaerdzae ngeur nar, ngar tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq Nawq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir lawq. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir lawq. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya.